מיר הייבן אן בסייעתא דשמיא מסכת מועד קטן, דף ד' עמוד ב'. לאמיר הייבן גאנץ אויבן מיט די צוויי פינטלעך. האבן געלערנט אין די משנה, ואין עושין עוגיות לגפנים. חול המועד, א מענטש קען נישט מאכן קיין עוגיות פאר זיינע גפנים, אין זיין וויינגארטן וויל ער אריינגיין, און ער וויל מאכן דארטן עוגיות, זאגט מיר די משנה איך מעג דאס נישט טון. נאר אויף דעם פרעגט די גמרא, מאי עוגיות? שכוח. זייער פיין, האסט מיר געזאגט וואס איך טאר נישט טון. זיי מיר אבער מסביר וואס קען איך למעשה נישט טון. זאמר רב יהודה, זאגט רב יהודה זאלסטו וויסן, בנקי, וואס איך מיין דא צו מאכן איז, דער מענטש גראבט ארום זיין וויינשטאק, ער וויל מאכן דארטן אזא קליינע לאך, אזא קליינע בעי וואס דארטן קען ער אריינגיסן וואסער. דאס איז די איסור, זאלסטו וויסן, קומט אויף חול המועד, איז דאך דא א פראבלעם פון טירחא, און פאר דעם זאלסטו וויסן אזא זאך צו טון, דאס מעג איך נישט גיין טון. תניא נמי הכי, אונז האבן אזוי אויך געלערנט, אלו הן עוגיות, דאס זענען די עוגיות, בדידין שבעיקרי זיתים. די לעכער וואס איך מאך ארום דעם בוים פון א זית, א אליוו בוים מאך איך דארטן אזא ארום אזא קליינע בעי, אזא קליינע ditch וואס דארטן קען איך אריינלייגן וואסער, נישט נאר ביי די עיקרי זיתים, נאר שבעיקרי גפנים, אדער אויך ביי מיין וויינשטאק, ביי יעדע plant האב איך געמאכט דארטן אזא קליינע circle ארום דעם, א קליינע trench וואס איך קען אריינלייגן דארטן די וואסער. פרעגט די גמרא איני, יא דאס איז עס? פון דעם רעדט מען? והא רב יהודה שרא לבני בר צייתא למעבד בנקא לקמיהון. רבי יהודה האט יא געלאזט טון אזא זאך אויף חול המועד. איז אויב קומסטו מיר זאגן, גיי מאכן דעם לאך ארום און ארום, פארשאפן דעם קליינעם בעי דארטן, אז דאס מעג איך נישט מאכן, ווי קען זיין אז רבי יהודה האט יא מתיר געווען אזא סארט זאך? און אויף דעם ענטפערט די גמרא לא קשיא, הא בחדתא הא בעתיקא. אונזערע משנה זאגט מען קען עס נישט טון, ווייל די משנה רעדט פון א נייע, ס'איז נאך קיינמאל נישט באשטאנען אזא סארט זאך. קומט אריין זיין וויינגארטן און ער וויל יעצט מאכן, גראבן, טון, דאס זאלסטו וויסן דאס איז טירחא יתירה, דאס קען איך נישט טון. דאס וואס רבי יהודה האט יא מתיר געווען, אה, ווייל ס'איז שוין געווען דארטן, נאר וואס, ס'איז געווארן אביסל פארשמוצט, ס'איז געווארן צוגעדעקט מיט ערד, האבן זיי אים געפרעגט, אונז האבן שוין דעם בעי, אונז האבן שוין דעם פלאץ, ס'איז שוין באמת דא געווען אמאל, נאר אונז ווילן עס יעצט קומען פאררעכטן, מעג מען דאס טון, מעג מען דאס נישט טון? און אויף דעם האט רבי יהודה געזאגט, יא, זאלסטו וויסן, היות דו האסט שוין געהאט, קיין טירחא יתירה איז נישט דא אין דעם, און פארשטייט זיך מ'רעדט דא אויף א פלאץ וואס ס'איז דא הפסד, און אויב אזוי וויבאלד דו האסט א הפסד אנע דעם, האט ער מתיר געווען, מעג איך עס מאכן. אבער בחדתי, אויף דעם איז דאס צופיל טירחא, און פאר דעם זאלסטו וויסן, נייע, דאס מעג איך נישט מאכן. איז געשטאנען די משנה ווייטער, רבי אלעזר בן עזריה אומר, אין עושין את האמה. אז סיי אויף חול המועד און סיי שמיטה, קען איך נישט מאכן קיין אמת המים. דאס הייסט, איך האב דא א פעלד, ווייטער, א בית השלחין, א פלאץ וואס איך דארף געבן מיין וואסער דערפאר, איז יעצט וויל איך דא create ן א אמת המים, איך וויל דא פארשאפן א אמת המים. און אויף דעם זאגט די משנה, רבי אלעזר בן עזריה אומר, אין עושין את האמה, אויף חול המועד קען איך עס נישט טון, און שמיטה קען איך עס אויך נישט טון. און אויף דעם פרעגט די גמרא אזוי, בשלמא מועד, איך פארשטיי זייער גוט חול המועד, משום דקא טרח, ס'איז א טירחא, גיין גראבן, גיין מאכן א גאנצע אמת המים, ס'איז א מורא'דיגע טירחא, און פאר דעם קען איך זייער קלאר דערהערן, חול המועד, טירחא יתירה טאר מען נישט טון, און פאר דעם, אפילו דו האסט הפסד, פיין, אבער טירחא יתירה מעג איך נישט טון, פארשטיי איך זייער גוט פארוואס איך קען נישט פארשאפן דא דעם אמת המים. אלא שביעית, נאר שמיטה, מאי טעמא? לכאורה אויף שמיטה איז נישטא קיין דין פון טירחא. הגם מ'האט שוין דערמאנט עפעס יא, אבער למעשה די גמרא נעמט אן אז למעשה איז נישטא קיין פראבלעם פון טירחא. און אויב ס'נישטא קיין פראבלעם פון טירחא, אויב אזוי, לאז אים גיין גראבן, וועם שטערט עס? די איסור וואס איז דא אויף שמיטה איז נאר מאכן חרישה, קצירה, עבודה שבשדה. דא וואס ער טוט, ער קריגט מאכט א אמת המים. די אמת המים אליינס, אויף דעם נישט דא קיין איסור. און פאר דעם פרעג איך דיר, איך פארשטיי טאקע חול המועד איך קען עס נישט טון, טירחא יתירה. אבער שמיטה וואס נישט דא קיין פראבלעם פון טירחא יתירה, לאמיר דאס יא מאכן. און אויף דעם ברענגט די גמרא זאלסטו וויסן, פליגי בה רב זירא ורב אבא בר ממל. רב זירא מיט רב אבא ממל האבן זיך מחלק געווען און האבן זיך געקריגט, וואס איז טאקע די סיבה פארוואס איך קען נישט מאכן אזא סארט אמת המים. חד אמר מפני שנראה כעודה. אייניגע האלטן, די פראבלעם איז אלס מראית עין. רבנן האבן גע'אסר'ט ווען איך טוה א זאך וואס זעהט אויס פאלש, זאלסט וויסן אזא זאך איז אסור צו טון. און וואס איז די פראבלעם? מפני שנראה כעודה. אזוי ווי אונז האבן געלערנט, דער מענטש וואס גייט גראבן ארום זיין וויינשטאק דארטן, ווייל ער וויל ווייך מאכן די ערד, ער וויל אז די רעגן זאל אריינקומען, זאל זיך אויפכאפן, האבן געזאגט עודה איז אסור צו גיין מאכן. און פאר דעם זאגט ער זאלסטו וויסן, ווען איך זע דעם מענטש גראבן, ער שטייט מיט א shovel, ער טוט, ער מאכט, פאר דעם מענטש פון דרויסן זעט עס אויס ווי ער איז מעדה דא אויף זיין פעלד, ער ארבעט אויף זיין פעלד. און וויבאלד דאס זעט אויס ווי עודה, זאגן רבנן איין מינוט, עודה איז אסור, מראית עין איז א פראבלעם, איז פאר דעם אלס מראית עין האבן רבנן דאס גע'אסר'ט. וחד אמר, און איינער פון זיי זאגט ניין. וואס איז דער פראבלעם? שמכשיר אגפיה לזרעיה. לזריעה. לזריעה. דער פראבלעם איז אז וואס ער טוט דא איז, ווען ער גראבט ארויס דעם ערד, אויפן זייט לייגט ער דאך דארטן די ווייכע ערד וואס ער האט יעצט ארויסגענומען פון די ערד. וויבאלד ער נעמט יעצט ארויס די ערד, די ערד וואס ליגט יעצט אויפן זייט דארטן איז גרייט אויף איינצופלאנצן. דאס הייסט אין אנדערע ווערטער גרייט ער צו זיין ערד צו קענען איינפלאנצן, און דאס אוודאי דאס איז זיין עבודה, און דאס קען איך נישט טון אויף שמיטה. יעצט הגם ביסט גערעכט טאקע, דער מענטש ער חלומ'ט נישט פון איינזייען, ס'איז שמיטה ער ווייסט ער גייט נישט איינזייען, ער גייט גארנישט טון, ס'מאכט נישט אויס. ס'איז א פסיק רישא. די מציאות איז וואס דו טוסט דא, דו נעמסט ארויס די ערד, דו לייגסט עס אויפן זייט, אויפן זייט האסטו יעצט גרייטע ערד אויף צו גיין איינפלאנצן, איז אפילו אין דיין חלום, האסט נישט קיין ווילדע חלום בכלל נישט דאס צו טון, אבער זאלסטו וויסן, די מציאות איז, אלס פסיק רישא געשעט דאס. וויבאלד דאס געשעט זאלסטו וויסן, האט ער געהאלטן ס'איז אסור צו גיין מאכן אזא סארט אמת המים. און דאס איז די סיבה פארוואס אסור אויף שביעית, אדער אלס מראית עין, אדער וויבאלד דו גרייטסט צו צו ערד, און למעשה די ערד ווערט גרייט צו גיין איינזייען. נאר פרעגט די גמרא מאי בינייהו, וואס איז די חילוק צווישן די צוויי סיבות? צו איך האלט אז איך גרייט צו די ערד, צו איך האלט די פראבלעם איז אלס מראית עין, כאפט זיך ערגעץ א חילוק? און אויף דעם זאגט די גמרא יא, איכא בינייהו ס'איז דא א חילוק, דקאתי מיא בתריה. ווען בשעת מעשה ווען ער גראבט, פליסט גלייך אריין וואסער, דאס הייסט מען זעט דא דער מענטש מאכט קלאר אמת המים, ער גראבט און גלייך די וואסער קומט אים נאך. און פאר דעם וויל די גמרא זאגן אזוי, מאן דאמר מפני שמכשיר אגפיה לזריעה, לפי די מאן וואס האט געהאלטן אז דו גרייטסט צו די ערד, דאס הייסט די ערד וואס דו לייגסט אויפן זייט, ווערט דאך יעצט גרייט פאר ווערט גרייט פאר זריעה, אויב אזוי איכא, האסטו דעם זעלבן פראבלעם ווייטער, אפילו מיין וואסער קומט מיר נאך. אבער למעשה די ערד וואס ליגט אויפן זייט איז גרייט פאר זריעה, אויב אזוי זאלסטו וויסן דאס אסור. מה שאין כן למאן דאמר מפני שנראה כעודה, אויב אבער די גאנצע געדאנק איז מפני שנראה כעודה, דאס הייסט מראית עין, די מענטש וואס גייט אויפן גאס און זעהט אים ארבעטן דא, מיינט אה, ער פאררעכט דא זיינע plants, ער מאכט דא זיכער זיינע זאכן זאלן בעסער וואקסן, אויב אזוי ליכא דעם פראבלעם האב איך נישט. אויב זעה איך דאך גלייך די וואסער קומט אריין, זעהט דאך יעדער איינער, דער מענטש ארבעט נישט אויף זיין פעלד, וואס ער טוט דא איז ער מאכט א אמת המים, הא ראי' יעדע step וואס ער גייט ווייטער, יעדע ביסל וואס ער רוקט זיך, די וואסער גייט אים נאך. און פאר דעם איז נישט דא קיין פראבלעם פון מראית עין. און פאר דעם וויל די גמרא זאגן, זעהסטו דאך דא א חילוק צו איך האלט אויף די שיטה צו די שיטה, און דאס איז זיין די חילוק וואס די סיבה איז פארוואס ס'איז אסור צו גיין מאכן אויף שביעית. און אויף דעם פרעגט די גמרא איין מינוט. ולמאן דאמר מפני שנראה כעודה, די מאן דאמר וואס האט געהאלטן די גאנצע זאך איז אלס מראית עין, ליחוש מפני שמכשיר אגפיה לזריעה. איין מינוט, לאמיר דא א מינוט פארשטיין. דו זאגסט מיר ס'איז דא איין מאן דאמר וואס האלט ס'איז מראית עין, און מראית עין איז דא נישט apply ט נישט, פארוואס ווייל די וואסער גייט דיך נאך. יא ביסט גערעכט, דאס וואלט טאקע געווען א סיבה צו מתיר זיין. אבער סוף כל סוף, ווען איך לייג ארויס דא ערד אויפן זייט, איך גראב ארויס, איך מאך מיין לאך, איך מאך מיין ditch, און איך לייג ארויס אינדרויסן ערד, די ערד איז דאך למעשה טאקע גרייט פאר זריעה. און אויב אזוי דאס איז דאך ווייטער א פראבלעם, מען קען דאך נישט ignore ן דעם פראבלעם. און פאר דעם פרעג איך דיר, איך פארשטיי טאקע אלס מראית עין וואלט איך טאקע אפשר יא געמעגט ווייטער גיין, ביסט גערעכט, אבער למעשה די ערד וואס קומט דא ארויס איז גרייט פאר זריעה, און אויב אזוי ביידע וואלטן אפילו די מאן וואס האט געהאלטן די ווארט איז מראית עין וואלט עס אויך געדארפט אסר'ן. און פאר דעם זאגט די גמרא ביסט גערעכט צו טענה'ן דאס, דאס איז נישט קיין טענה, ווייל אוודאי די מאן דאמר וואס האט געהאלטן מראית עין האלט אויכעט אז די ערד וואס איך לייג אויפן זייט און ווערט יעצט גרייט פאר זריעה איז אוודאי א פראבלעם. נאר וואס, פרעגסטו מיר ווי איז דא א חילוק צווישן די צוויי מאן דאמרים? וועל איך דיר זאגן אזוי, אלא איכא בינייהו, די חילוק מאכט זיך ווען לאמיר זאגן ס'גייט נישט נאך קיין וואסער דא, דאס הייסט איך גראב מיין אמת המים און וואסער קומט נישט אריין דא אינעווייניג, און אויף דעם וויל איך דיר זאגן אזוי, דקא שקיל מיניה ושדי לבראי, יעצט וואס ער טוט אבער, בשעת'ן גראבן נעמט ער ארויס ערד, און אנשטאט צו אראפלייגן די ערד אויפן זייט, לייגט עס יעצט ארויס ווייט אינדערויסן, ער ווארפט עס אויס, ס'צושפרייט זיך, ס'איז נישט דא קיין פלאץ וואס פאלט צוזאמען די ערד, ס'איז פשוט אריינגעווארפן אין די לופט אריין, און ס'צופליעט אויפן גאנצן פלאץ, מ'זעט עס נישט, ס'איז נישט ניכר ווי די גאנצע ערד ליגט. און פאר דעם וויל די גמרא זאגן אזוי. למאן דאמר מפני שמכשיר אגפו לזריעה, לפי דער מאן דאמר וואס האט געהאלטן, די פראבלעם איז אייביג נאר, איך גרייט דא צו ערד לזריעה, אויף דעם זאג איך דיר, ליכא, אין דעם פאל האסטו נישט קיין פראבלעם, ווייל איך מאך נישט אויפן זייט, איך לייג נישט אראפ קיין ערד, איך ווארף עס אריין אין די לופט, איך ווארף עס צו דערווייטענס, מילא צושפרייט זיך עס, איז נישט דא עפעס א פלאץ וואס זאמלט זיך צוזאמען די ערד, איז נישט דא דא קיין ערד וואס איז גרייט לזריעה, און אויב אזוי איז עס א מותר. מה שאין כן למאן דאמר מפני שנראה כעודה, אויב אבער גיי איך לפי די מאן דאמר וואס האט געהאלטן נראה כעודה אלס מראית עין, אויב אזוי איכא, דאס איז ווייטער דא דא, ווייל למעשה מענטשן זעען דיך ארבעטן דא, און מענטשן חושד זיין אה וואס טוט ער דא, נישט דא קיין וואסער ס'איז גארנישט דא, אה ער ארבעט אויפן פעלד, איז נראה כעודה, און אויב אזוי דארף עס זיין אסור. נאר פרעגט די גמרא ווייטער, ולמאן דאמר מפני שמכשיר אגפו לזריעה, לפי די מאן דאמר האט דאס געזאגט אז זיין פראבלעם איז נאר ווען ער גרייט דא צו ערד אויף צו איינזייען, למעשה איז נישט דא קיין ערד צו איינצוזייען ווייל ער האט דאך אלעס אוועקגעווארפן, so האסטו געזאגט ס'איז נישט דא קיין שום פראבלעם ממילא מעג איך עס טון. ליחוש מפני שנראה כעודה. וואס איז מיטן שאלה, אפשר דארף איך טאקע אריין קלערן, מראית עין? מראית עין איז א פראבלעם. מענטשן קוקן צו, מענטשן וועלן מיינען, איז מראית עין איז דאך א סיבה אויף צו אסר'ן. איז וואס, ער איגנארירט מראית עין? און אויף דעם זאגט ער ניין. עודה נמי כי קא שקיל בדוכתיה מנח ליה. זאגט ער זאלסטו וויסן, קיין פראבלעם פון מראית עין איז אויך נישט דא. וויבאלד נארמאל ווען דער מענטש איז עודה, ער האלט די ערד אויפן פלאץ. דאס הייסט ער נישט ער נעמט נישט ערד פון דא און ער לייגט עס אויף א צווייטן פלאץ, ער איז עודה, ער קנאקט אריין די ערד, ער גראבט אריין, ער מאכט לעכער, ער מאכט זיכער די וואסער קען אריין קומען, אבער די ערד וואס האט אויפגעהויבן וואס האט גערוקט בלייבט אויפן פלאץ. און פאר דעם זאג איך דיר זאלסטו וויסן, די מינוט וואס דו נעמסט אוועק די ערד פון דא, דו ווארפסט עס צו דערווייטנס, איז איך האלט די עיקר פראבלעם איז, זאל נישט ווערן קיין פראבלעם אז דא קען איך איינזייען עפעס, און דאס קען איך נישט טון ווייל איך האב עס אוועקגעווארפן צו דערווייטנס. אפשר איז דא א פראבלעם פון מראית עין? אויף דעם זאגט ער ניין וואס עפעס, מראית עין איז דא נישט קיין פראבלעם, ווייל עודה האלט אויפן ערד ערד, דא ווארפט מען עס דאך אוועק, און פון דעם קומט אויס לפי אים איז עס טאקע מותר. מה שאין כן די אנדערע מאן דאמר וואס ער געהאלטן די פראבלעם איז אלס מראית עין, האט ער געהאלטן יא, אפילו עודה איז אביסל אנדערש, אבער למעשה, ער מענטש גראבט דא, מענטשן זענען נישט פונקטליך מדייק וואס ער טוט מיטן ערד מיטן leftovers, ער גראבט, אה, דאס מיינט ער ארבעט אויפן פעלד. און פאר דעם האט ער געהאלטן זאלסטו וויסן איז דאס אסור. און פאר דעם זאגט די גמרא זאלסטו וויסן איז דא א חילוק להלכה צווישן די צוויי מאן דאמרים, אין א פאל וואס דער מענטש גראבט, די וואסער קומט אים נישט נאך, און ער ווארפט אוועק די ערד צו דערווייטנס, דא די מחלוקת, קען איך דאס טון אויף חול המועד, קען איך עס נישט טון, און דאס איז געווען וואס מען האט יעצט אדורכגעשמועסט. זאגט די גמרא ווייטער, אמימר מתני לה מפני שנראה כעודה. אמימר האט געלערנט די משנה, דאס הייסט, די משנה איז דאך שיטת רבי אליעזר בן עזריה, אז רבי אליעזר בן עזריה אומר, אין עושין את האמה, האט מען געלערנט דארט במועד ובשביעית. און איז געקומען אמימר און האט מסביר געווען פארוואס טאקע זאגט רבי אליעזר אזוי, האט ער דאס פארשטאנען, מפני שנראה כעודה, ס'זעהט אויס ווי עודה, א פראבלעם פון מראית עין, און דאס איז געווען די סיבה פארוואס רבי אליעזר אין די משנה האט עס גע'אסר'ט. נאר וואס, מיט דעם וואס האט דאס געלערנט, וקשיא ליה דרבי אליעזר בן עזריה אדרבי אליעזר בן עזריה, דורך דעם איז ער געקומען פרעגן יעצט א סתירה אין רבי אליעזר בן עזריה זיך אליינס. און ער זאגט אזוי, ומי אמר רבי אליעזר בן עזריה כל שנראה כעודה אסור? איז דאס טאקע אמת אז רבי אליעזר האלט אז יעדער איינער וואס זעהט אויס ווי נראה כעודה, דאס הייסט ס'זעהט אויס ווי ער ארבעט אויפן פעלד, זאג איך רבי איד, I'm sorry, איך ווייס דו דארפסט עס האבן, אבער ניין דו קענסט עס נישט טון, מאך עס איין, ס'איז א פראבלעם מען קען נישט גיין גראבן אויפן פעלד. איז דאס טאקע אמת רבי אליעזר בן עזריה האלט אזוי? ורמינהי, לאמיר דיר פרעגן א סתירה פון א משנה. אין די משנה שטייט, תנא קמא זאגט אונז, עושה אדם את זבלו אוצר. א מענטש וואס האט fertilizer אויף זיין פעלד, יעצט ער וויל עס אוועק לייגן, ער פארשטייט דעם יאר קען איך דאך נישט ארבעטן אויפן פעלד, אבער למעשה ער האט דא זבל פון זיינע בהמות, צו וואס זאל עס זיין? שאלה איז קען איך עס יעצט אוועק לייגן אין מיין פעלד, קען איך עס מאכן א storage פלאץ דארטן, ווייל איך וויל עס האבן פאר קומענדיגע יאר. און די שאלה איז, זעט עס יעצט אויס ווי איך גיי מזבל זיין מיין פעלד, און פאר דעם איז דאס אסור? אדער זאג איך ניין, וואס, ער לייגט עס אוועק פאר קומענדיגע יאר, ס'איז נאר אן אוצר, און פאר דעם מעג איך עס טון. איז זאגט תנא קמא, עושה אדם את זבלו אוצר. איך זאג נישט אז ס'זעט אויס ווי דו ביסט מזבל דיין פעלד, און פאר דעם יא, וועסט דיך מאכן א pile, געזונטהייט מעגסטו עס מאכן. ר' מאיר עושה, ר' מאיר זאגט ניין, ס'זעט אויס ווי דו קומסט דא מזבל זיין, און פאר דעם סתם אזוי מאכן א הויפן דא צאמלייגן מעג איך נישט טון. אבער ס'איז דא אן עצה, עד שיעמיק שלושה טפחים. אויב גראבסטו אריין אין די ערד מיט דריי טפחים, איז די פלאץ ווי די ערד גייסטו צו אראפלייגן דארט דעם זבל, קען שוין נישט וואקסן דארטן. איז פאר דעם זעה איך זייער קלאר okay, דאס איז פשוט א אוצר, ער גראבט אריין, פארוואס איז אריינגעגראבט געווארן? אה, דאס איז סתם א אוצר אויף אוועקגעלייגט, פארשטייט יעדער איינער אז דא קומט מען נישט מזבל זיין זיין פעלד. נאך א עצה איז דא, או עד שיגביה ג' טפחים, הייב עס אויף מיט דריי טפחים, לייג אונטער שטיינער, העלצער, לייג אונטער זאכן, דורך דעם איז עס אויף א raised platform, איז ווייטער פארשטייט יעדער איינער, וואס דו טוסט דא איז נישט קיין נישט קיין מזבל זיין א פעלד, ס'איז פשוט א אוצר וואס דו לייגסט אוועק, און פאר דעם איז דאס נישט קיין שום פראבלעם מעג איך דאס טון אזוי. היה לו דברים מועט, האט אבער געהאט שוין אביסל פון דארטן, דאס הייסט, שוין געווען דארטן אביסל, פון פאר יא, פון פאר שמיטה, ליגט שוין דארטן אביסל, אביסל ליגט שוין דארטן. אויף דעם זאגט ער זאלסטו וויסן, אה, אויב אזוי אויכעט, מוסיף עליו והולך. דארפסט נישט גראבן, דארפסט נישט אויפהייבן, אויב ס'איז שוין געווען אביסל דארטן, און דו קומסט פשוט מוסיף זיין, אויף דאס איז נישט קיין פראבלעם, דאס קען איך טון, מוסיף עליו והולך. רבי אליעזר בן עזריה אוסר, רבי אליעזר בן עזריה זאגט ניין, סתם צולייגן דאס קען איך נישט טון, עד שיעמיק שלושה, או עד שיגביה שלושה, ביז דו גראבסט נישט אריין די ערד מיט דריי טפחים, אדער דו הייבסט עס אויף אויף א platform מיט דריי טפחים, קען איך עס נישט מאכן. או עד שיתן על הסלע, אדער אויב ס'איז דא דארטן א שטיין, א זאך וואס איך פארשטיי קלאר ס'קען גארנישט וואקסן דארטן, דעמאלטס קענסטו עס אראפלייגן דארטן אויך. און וואס איז די קשיא? קשיא איז זייער פשוט. אונז האבן געלערנט אין די משנה, זאגט רבי אלעזר בן עזריה, דער מענטש קען נישט מאכן אמת המים, דו קענסט נישט גיין גראבן. פארוואס קען איך נישט גיין גראבן? מראית עין, מענטשן קוקן דיך אן, אה, דו ארבעסט אויפן פעלד. קענסט נישט גיין מאכן א אמת המים. איין מינוט, און דא זאגט מען אין די משנה זאגט מיר רבי אליעזר, אה דו דארפסט דארפסט אראפלייגן א אוצר, דו דארפסט אראפלייגן דיין זבל, גיי גראב, גראב דארטן, דריי טפחים גראב אראפ, און דעמאלטס וועסטו עס אראפלייגן דארטן. איין מינוט, נראה כעודה, זייט ווען איז דאס נישט קיין פראבלעם? איז דאך א פראבלעם, ניין? איז איין מינוט, דאס איז נישט קיין סתירה? אין אונזערע משנה זאגט רבי אליעזר, גראבן? ניין ניין ניין, נישטא אזא זאך. און דא איינער זאגט יא, גיי גראבן דריי טפחים. און פאר דעם פרעגט ער, אמימר, איין מינוט, איז דאס נישט קיין סתירה אין רבי אליעזר אליינס? און אויף דעם ענטפערט די גמרא, רב זירא ורב אבא בר ממל זיין זון קומט א תירוץ יעדע איינער, חד אמר כגון שהעמיק, אז ער האט שוין געהאט אריינגעגראבן דארטן פאר שמיטה, אוודאי אויף שמיטה אליינס לפי רבי אליעזר בן עזריה קען איך נישט גיין גראבן, נאר דא רעדט מען פון שוין געווען איינגעגראבן פון פארדעם, אה, אויב אזוי האסט שוין געהאט א לאך, יא אוודאי קענסטו צולייגן. וחד אמר זבלו מוכיח עליו, און איינער זאגט ניין, אין דעם פאל האט ער יא מתיר זיין, ווייל די פאקט וואס די זבל ליגט דא און איך גראב פארשטייט יעדער איינער, אה, ער מאכט עס דא פאר זיין זבל. ווען איך האב גארנישט, איך האב פשוט די אמת המים וואס איך גראב, זאג איך ניין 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 גיי נישט גראבן דא, ווייל ס'איז נראה כעודה. אבער אויב דו גראבסט און דו האסט דיין זבל לעבן דיך, דעמאלטס נישט קיין שום פראבלעם, זבלו מוכיח עליו, פאר דעם מעג איך עס טון. אנדערע זאגן, וויבאלד איך זעה גלייך נאכן גראבן לייג איך גלייך אריין, אויב אזוי דאס מאכט עס קלאר, אנדערע זאגן ס'מוז שוין זיין דארט אין דעם זבל, אבער על כל פנים, וואס איך טו דא איז זייער קלאר אז דאס איז נאר פאר'ן זבל, און איך קען נישט דא מזבל זיין מיין פעלד, פארדעם איז עס מותר. אבער אין א פאל פון אמת המים וואס דאס האב איך נישט, אויב אזוי אוודאי איז דאס אסור. האבן געלערנט אין די משנה, ומתקנין את המקולקלות במועד. דער מענטש האט א אמה וואס איז געגאנגען צובראכן, ס'איז צובראכן געווארן, קען ער עס קומען פאררעכטן אויף חול המועד. איז נאכאמאל, אוודאי פארשטייט זיך, מען רעדט דא פון הפסד, ווייל טאמער נישט סתם להרוויח קען ער דאך נישט מאכן קיין פעולה, קען ער גארנישט טון. דארט וואלט אלס הפסד מעג ער דאס טון, אז ס'איז שוין געווען איינס, מעג עס יעצט קומען פאררעכטן. און פון דעם פרעגט די גמרא מאי מקולקלות, וואס מיינט עס די מקולקלות? אמר רב אבא זאגט רב אבא, שאם היתה עמוקה טפח, מעמידה על ששה טפחים. ער געהאט א אמת המים וואס איז אדורך געפארן זיין פעלד, און אוודאי איז עס שוין געווען נארמאל זעקס טפחים די נארמאלע טיפקייט, מ'זאל עס קענען נוצן, זאל זיין געשמאק, זאל אלעס זיין פיין. וואס איז געשען איז, ס'איז געווארן שמוציג, אריינגעפאלן זאכן, און מיט די צייט האט עס אויפגעהויבן די level, יעצט האלט עס נאר ביי איין טפח. און אויף דעם זאגט ער זאלסטו וויסן, וויבאלד דו האסט שוין דא דיין אמת המים, און באמת שוין געווען דא איינס, אה, אויב אזוי זאלסטו וויסן אז דו האסט איין טפח, ס'הייסט ס'איז נאך דא, מעגסטו עס מאכן צוריק צו זעקס טפחים. ס'הייסט די זעקס טפחים דאס איז געווען די נארמאלע size, דאס איז געווען די בעסטע וועג וואס וואס די פעלד דארף האבן, איז פאר דעם דו האסט שוין געהאט זעקס אמאל, יעצט איז ביי איינס, מעגסטו עס צוריק ארויפברענגען צו זעקס, דאס הייסט דו מעגסט צולייגן נאך פינף טפחים קענסטו גראבן. אויף דעם פרעגט די גמרא אזוי, לאמיר מאכן אביסל חשבונות, פשיטא דאס איז פשוט, חצי טפח על שלושה טפחים, אוודאי ווען א מענטש האט געהאט דריי טפחים אין אנהייב, ס'איז געווארן אנגעשטופט און פאר'חזר'ט, ס'איז געווארן אינגאנצן שמוציג, ביז א האלבע טפח געבליבן, יעצט וויל ער עס צוריק ברענגען צו די אריגינעלע די אריגינעלע size פון דריי טפחים. אויף דעם זאגט ער זאלסט וויסן דאס איז פשוט. חצי טפח און יעצט וויל עס צוריק ברענגען על שלשה טפחים, דאס הייסט וויל צולייגן נאך צוויי אהאלב טפחים, כיוון דלא עבר מיא לא כלום הוא. דאס איז גארנישט, ס'איז צו נידריג, דריי טפחים איז גארנישט. און פאר דעם זאלסטו וויסן, וואס דו פלאגסט דיך דא איז סתם א טירחא יתירה, פאר דעם זאלסטו וויסן דאס איז אסור. טפחיים על שנים עשר. לאמיר זאגן אמאל איז געווען דארטן 12 טפחים טיף. יעצט איז עס נאר נאך צוויי. דאס הייסט דו ווילסט קומען און צולייגן נאכמאל צען טפחים? דאס זאגט ער אויכעט, דקא טרח טירחא יתירה, ווייל סתם דו ווילסט צולייגן נאך צען טפחים, דאס איז טירחא יתירה, און פאר דעם לא דאס איז אוודאי אסור. איך וויל אבער פרעגן אזוי, טפחיים על שבעה, לכתחילה געווען זיבן, ס'איז געווארן שמוציג, ס'איז געווארן אנגעלייגט, יעצט האב איך נאר נאך צוויי, און איך וויל עס צוריק ברענגען צו זיבן, דאס הייסט איך וויל מוסיף זיין פינף. און אויף דעם פרעג איך דיר מאי וואס איז דא די הלכה? הכא חמשה קא מעמיק, למעשה וויפיל ער לייגט צו איז פינף טפחים, און פריער האט מען דאך געזאגט אויב ס'האלט ביי איינס און ער וויל עס צוריק ארויפברענגען צו זעקס מעג איך צולייגן די פינף טפחים, דאס הייסט פינף טפחים איז נישט קיין פראבלעם, און פאר דעם פרעג איך דיר, הכא חמשה קא מעמיק, והכא חמשה קא מעמיק, פון ביידע זייטן לייגט ער אייביג צו נאך פינף טפחים, און אויב דו קומסט נאר צולייגן פינף טפחים, לכאורה וואלט איך געמעגט. דאס הייסט מיין שאלה איז אזוי. פון איינס ביז זעקס צולייגן פינף טפחים, דאס מעג איך. ווען איך וויל גיין פון צוויי צו זיבן, וויפיל לייג איך צו? אויך נאר פינף טפחים. וויפיל דארף איך האבן? זעקס טפחים. אבער למעשה די ארבעט וואס איך טו איז נאר פינף טפחים. און פאר דעם מיין שאלה איז מעג איך דאס טון? או דילמא ניין, כיוון דאיכא טפח יתירא, איכא טירחא טפי. אדער אפשר קען איך דיר זאגן ניין. וואס פעלט אויס איז נאר זעקס. דו ווילסט מאכן פון זעקס צו זיבן אויכעט? דאס איז טירחא יתירא. און אויב אזוי די לעצטע קענסטו נישט גיין מאכן. און אויף דעם זאגט די גמרא, תיקו, אונז האבן נישט קיין קלארע תשובה אויף דעם. דאס הייסט, קוק איך אויף וויפיל ארבעט ס'איז, וויפיל ארבעט די זעלבע זאך, אדער קוק איך אן די תכלית דערפון, און פאר דעם דארפסטו נישט האבן, און פאר דעם זאגט די גמרא תיקו. ענדיגט די גמרא צו און דערציילט די גמרא, אביי שרא לבני בר המדך, אביי האט מתיר געווען פאר די מענטשן פון יענעם פלאץ, יענעם דערפל, לשחופי נהרא. ס'איז געווען דארטן געוואקסן אינעם וואסער, געוואקסן דארטן ביימער, ס'איז זאכן וואס זענען געוואקסן דארטן, ס'האט געשטערט די שטראם פונעם וואסער זאל אדורכפארן, האט ער זיי געלאזט עס אלעס שניידן. אזוי אויך האט רבי ירמי' שרא להו לבני סחיתא, האט ער זיי געלאזט אויך פאר מענטשן פון עפעס א פלאץ, למיכרי נהרא, צו גיין ארויסנעמען די עפר מיט די צרורות פון יענעם טייך דארט פון יענע וואסער, תמימא, וואס איז געשען איז, וויבאלד ס'האט צוגעשטאפט די מקור פון ווי די וואסער קומט ארויס, האט עס אלעס געבלאקט, האט ער זיי געלאזט ארויסנעמען דעם שמוץ פון דארטן. רב אשי שרא להו לבני בתר מחסיא, רב אשי האט מתיר געווען פאר די מענטשן פון בני בתר מחסיא, לאקדוחי נהר בורוץ, ס'איז געווען דארט אזא sand bank ערגעץ, א sand bank אינמיטן פון די וואסער, האט ער זיי געלאזט עס ארויסנעמען. הגם ס'איז א גאר א שווערע ארבעט דאס, און וואלט איך געמיינט איין מינוט אזא זאך קען איך נישט טון, האט ער עס יא מתיר געווען. אמר האט ער געזאגט, כיוון דשתו מיניה רבים, וויבאלד דאך רבים טרינקען פון דעם וואסער, און וויבאלד דא איז דא עפעס אזא גאנצע בלאק אינמיטן עפעס א זאך וואס שטערט, איז ווייטער איז דאס א פראבלעם פארן רבים, און וויבאלד כיוון דשתו מיניה רבים, כרבים דמי דאס איז אזוי ווי רבים, ותנן אונז האבן דאך געלערנט אין אונזערע משנה, עושין כל צרכי רבים, און פאר דעם האט ער געזאגט, אפילו דאס איז ממש א שווערע ארבעט, ס'איז א גרויסע ארבעט, יא, אבער צרכי רבים, צרכי רבים קען איך מתיר זיין, האט ער זיי געלאזט אוועקנעמען דעם sand bank וואס איז דא געווען אינמיטן, האט ער עס געלאזט אוועקנעמען אויף חול המועד.